Assalamu alaikum, aijja Novemboror 15 tarík, 2024. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rohingya zati ókkol yar 7 bosór age zendilla jenosaidor cíkar boinné, ehóno héndilla cíkaror mazé asé dé híyan, jenosaidor babote hefazot goríbar iyónor hás mocuwara doiya hoói aiccé. Rohingya zatire jenosaidor dhoilla boro zulum gorí nofaré fán. Borma sorkar ar militarittú mani zaibálla buli duniyar adalot ICJ ttu hukum jari goilleyó híyanore aij foijjonto mani no za buli jenosaidor babote hefazot dibar iyónor hás mocuwara doiya Alice Wairimu Nderitu hoóde híbaye Novemboror 13 tarikor din boyan uggúa bair goijjé. Híyar baade Mog zati otté Rohingya zatir mazé horahori soledde, niforoti soledde, eçé mazé iínor zoriya Rohingya zatir uore militari yó, Mog bagi eyó Rohingya zatire target banai hóti goredde yían iyóne faiyé dé híyan hoiyé. Rohingya zati ókkol Bangladecór bútore rifuzi boni táikke dé héçe elóm, ham horos ar decóitta bonibar acá boroca yó e foijjonto nai dé híyano e iyónor adikari híbaye híbar boyanor mazé leikké. Ar Rohingya ókkole buk goredde duk cúk iínor babote duniyaye yó foórai nofela dé híyano hoiyé. Bormat decóitta thíyar insáni hókukore mozbut goríballa ar hefazot goríballa síyasir torfé zaiyóre hál niyolaibar zorurot dé híyano zahér goijjé. Ehón foijjonto thaimor deri nogorí gorá foredde híyan gorí zaibálla yó iyónor adikariye lattar mazé hoói aiccé. Alikinor uncatokka zimmadar odde manúic kúni goríya zonore Bangladecór sorkare greftar goijjé dé híyan zana giyé. Greftar óiye dé ARSAr manúic hítar nam óilde Soidul Amin, Kemp 18, Blok H, 56 nombor ot táke. Hed mazi Solim, seb mazi Ayubor andare tákito. E Alikinor kúni Soidul Amin itare dóijje dé hétunot duwá hát bom faiyé, uggúa hát thus faiyé, ar dana ókkol faiyé. Yar ek mac age Kemp 18or hikka zimmadari loi giyé dé Bangladecór DGFI ezzonor motorsaikel furai di félaiyé, odde wireless hári loi félaiyé dé mamalar mazé e Soidul Amin asé. Yar baade Wais Korim hóde uggúa fuaré yó bedorodir sáte mari zohóm goijjé dé mamalar mazé yó e Soidul Amin ite cámil asé dé híyan zana giyé. E Soidul Amin ite hátzon maincóre kúni goijjé dé odde hítattú nowan foijjonto mamala asé, taré sorkare tuaite tuaite akerkar dóri faijjé dé. Yar agor madrasar six murderor mazé cámil asé. Ar sab mazi Ayub hóde hítare yó mari félai dé asé. E Ataullar fisali dóriyóre ARSAttú boro boro kúni ókkole Rohingya zatir bodnami gorér. Rohingya zatire zane male hóti gorér, zinor duara rifuzir kemot hono ek hoda cánti boni nuaiyér. E asami iíne luwaite luwaite akerkar sorkaror hátor mazé dóra háiye dé. E Alikin gorí ókkole bidecóttu saport loi thiyar bole Bangladecór hozzon manúicor saport loiyóre tará gundagiri kún haraba iínoré rifuzir kemor mazé zari raikké, tará héndilla goríyoré zibon bór tái faribó buli mone gorér. Ar saidottú Bormar hé saide goli táikke dé Ataullah, Mole Mustak, Rohingyalla enkelab gorér, dec azad gorér buli hoiyóre aijjó koumore boóut diyat asé. Koumtiye yó hítarar hotáre hamore biccác goríyoré thiya foicá ókkol modot gorér, kintu ar saidottú koumolla beci boro bábe hóti ói aiyér. ARSA hóde híba Bormar sorkaror dalal boniyóre Rohingya zatire betor begor goríballa, Rohingyar akosor mazé fitna foida óiballa, Rohingyar matá ola ókkol kotol goríballa banaiyé dé uggúa tonzim, zibáre OIC torfóttu foijjonto Bormar dalal buli hoiyóre elannama ekkán zari goijjíl dé asé. Kintu Rohingya zati ókkole nizor uore soillé dé zulum híyanoré toratori foórai félaiyóre Ataullah hóde híte aijjó Rohingyare behétor goríbo dé e hotágan monot rakér. Ar hítare social midiyar uore saport gorér, ziyánor duara Rohingyalla hóti baade faidar rasta niyoli nuaidde buli buzói ókkol hoiyóre aiyér. RRB Sóiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.